Ял хуҫалӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ 10 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче чӑх-чӗп тислӗкӗ. Шупашкар хулипе ун ҫывӑхӗнче пурӑнакансем усал шӑршӑпа пӳлӗнеҫҫӗ. Хӑҫанччен халӑхӑн нуша курса пурӑнмалла пулӗ? Айӑплине явап тыттарӗҫ-и? Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма халӑх фрончӗн хастарӗсемпе пӗрле эпир те вырӑна ҫитсе килтӗмӗр. Паянхи кун тӗлне ҫӗнӗ йышши технологисем пирӗн пурнӑҫра пысӑк утӑм турӗҫ пулин те, сенкер экрансем урлӑ куракансем патне шӑршӑ илсе ҫитерме вӗренейменнишӗн савӑнмалла ҫеҫ. Ырӑ мар шӑршӑ хуҫаланакан тӑрӑхра тӗпленнисене ҫеҫ мар, Шупашкарта пурӑнакансене те тахҫантанпах канӑҫ памасть ку ҫивӗч ыйту. Летом, весной, осенью. Ҫулла та, кӗркунне те, ҫуркунне те пӗрмаях ҫак усал шӑрша туятпӑр. Ир те каҫ та сывлама май ҫук. Ҫил кӑшт вӗрсенех урама тухма май ҫук. Шӑршӑ сӑмсана ҫурать. Ҫапла пурӑнатпӑр та. Шӑпах кунта хӗлӗн-ҫӑвӗн кунне темиҫе хут та Юрма чӑх-чӗп фабрики лавӗ-лавӗпе кайӑк-кӗшӗк тислӗкне турттарать. Анчах ӑна тирпейлесси ҫинчен пуҫ ватма шутламасть. Паянхи кун технологи хӑйӗнне мӗнле упрамаллине йӗрки пур. Йӗрки кунта пӗртте мӗнле каламалла, ҫав йӗрке тӑрӑх ӗҫлемеҫҫӗ предприяти представителӗсем. Паянхи кун хӑйӗн специальный вырӑн пулмалла. Вӑл вырӑнӗ мӗнле каламалла паянхи кун вӑл хытӑ вырӑнлӑ пулмалла, вӑл ял ҫӗрӗ ҫине тухса тӑкмалла мар ӑна. Ӑна ҫиелтен ӗнтӗ бетонный огражденисем пулмалла, ҫиелтен тата как хупламалла, сывлӑш мӗнле каламалла, унталла-кунталла куҫса ҫӳремелле мар. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗ ҫинче пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла е тыр-пул акса лартса ҫӗнтермелле пек. Анчах та кунта саккуна пӑхӑнма васкамаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк тислӗкне виҫеллӗ тӑксан вӑл усӑ парать. Кунта вара вӑл ытлашшипех. Унсӑр пуҫне инҫех мар юхса выртакан Йӑшшу шывӗ те ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра шар курать. Паянхи кун тӗлне кунта шапасем те пурӑнмаҫҫӗ. Ҫак отходсем шыв шыв ресурссене питӗ варалаҫҫӗ. Если даже вот шахтный колодецсем, ҫулсем пулсассӑн, уже вӑл шыва ӗҫме юрамасть. Ҫак площадьрен пӗтӗм, значит, река Рыкшӑмӗнне юхать. Он тӑршшӗ, ну, примерно алӑ отмӑл ҫухрӑм ҫак мӗне Цивиля ҫитиччен. Цивиля, Цивильрен кайран Атӑла каять. Юрма агрохолдингӑн тӗп директорӗ Владимир Ермолаев уйсенче выртакан тислӗк никама та шар кӑтартмасть, пачах та урӑхла вӑл питӗ усӑллӑ тесе шутлать. Унсӑр пуҫне Шупашкара ҫитекен шӑршӑ-маршӑ та чӑх-чӗп фабрикинчен мар, канализаци пӑрӑхӗсенчен килет-мӗн. Ҫут ҫанталӑк прокуратури вара кунпа пӗрре те килӗшмест. Паянхи кун тӗлне уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн пӗрлешӗве 200 пин тенкӗ штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Хальлӗхе тӗрӗслев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Малтанах Юрман тӗп директорӗ нимӗнле йывӑрлӑх та ҫук терӗ пулсан, тӗлпулу вӗҫӗнче хӑй шухӑшне улӑштарчӗ. Тислӗке тирпейлесе им-ҫам тума ятарлӑ проект хатӗрленӗ иккен. Ун хакӗ 200 миллион ытла тенкӗпе танлашать. Ӑна хӑҫан пурнӑҫа кӗртесси вара хальлӗхе паллӑ мар-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.